onda, no hay. Ojalá que anden muy bien. Mi nombre es Clementina Quintero de toda la vida y les doy la bienvenida a otro video más mío. Hoy, como ya habrán visto acá abajo en el título, voy a hablar de los gatos. Bueno, ¿cómo son los gatos? Vamos a ver la descripción de ellos. Bueno, a ver la descripción, ¿cómo sería? Los gatos, ¿cómo son? Por eso son blancos y negros, negros y blancos. Tienen las orejas así paradas, cuando están tristes las tienen bajas. ¿Cómo son? Ellos son muy adictos al sueño, a acostarse todo el momento de su vida. No hacen nada productivo, siempre comen lo que quieren, pero lo bueno de ellos es que eligen a sus familias. Ahora, más o menos dije muchas cosas malas que dicen y ahora voy a decir cosas buenas. Por ejemplo, la que dije de las familias, ¿no? Bueno, como dije, eligen a sus familias. También ellos, lo bueno que hacen un trabajo bastante grande. Por si no sabían, ellos absorben toda la mala vibra del lugar, de la casa, y después piden a sus dueños si pueden salir afuera. Ellos salen y sacan toda esa vibra, la sacan mala, toda esa vibra mala. Y después cuando entran de vuelta, dan toda la alegría o toda la vibra buena que sacó de la naturaleza. Ahora, diciendo otras cosas, por ejemplo, los perros. Los perros siempre están jugando, No me quiero ir del tema, pero quiero decirlo ahora. Siempre juegan y casi nunca hacen nada productivo. Tampoco los gatos hacen muchas cosas productivas para los niños. Que les haya gustado el video, que me den un like, que se suscriban, que me lo compartan al video y que le den a favoritos para que las demás personas que no me ven, me vean, ¿no? Así que ahora, saludos a ustedes y bendiciones para todos. Un saludo de vuelta y hasta luego.